Jo, do bin ich nochmol, wege de Hiener, nochmol Update. Jetzt im Februar nochmol. Guck mol. Do sin se, die Hiener. Jesus, ich hab gedenkt, ich mach nochmol e Update do, kurzes, vun de Hiener. Awwer soweit geht's denne gut, zum Glück. Awwer wie gesaat, des eene Blumehuhn, wo is dann des Viech? Also hinne. Hinne do, des Blumehuhn do hinne do, des Viech, des hot die Woch, war's bissel verkält gewest, wo's bissel rumgenosse hot un alles un bissel Schnuppe gehabt hot. Un do hab ich em widder do so was gemacht, do die Schüsslersalze do un alles un hab dem so zwei, drei Tag die Schüsslersalze gewwe. Die Schüsslersalze do. Un jetzt geht's widder, jetzt niest's nimmi rum, zum Glück. Also des Viech do, des Blumehuhn do hinne, des Viech. Un, jo, guck mol, des sin die annere Hiener. Die zwei braune noch, wo ich mer noch geholt hab, die hab ich mer noch geholt. Jo, die zwei braune noch. Die lechen ach jeden Tag do ihr Ei. Die zwei. Un, oh Jesus, guck mol. Do is de Louis, do hinne is de Louis un do is de Tristan. Guck mol, brutal. Wie gesaat, weil heit hab ich mer gedenkt, ich mach heit nochmol e Video. Wie gesaat, weil ich muss heit net schaffe heit. Also ich bin nur so jetzt erscht mol so drei Tag in de Woch, erscht mol. Erscht mol so drei Tag in de Woch. Un des bedeutet, morje un iwwermorje muss ich widder schaffe. Un heit muss ich net schaffe. Un do hab ich mer gedenkt, hopp, dann mach ich noch, weil geschtern hab ich schaffe misse un heit hab ich frei heit. Do muss ich heit net schaffe gehe. Un deswege, do hab ich mer gedenkt, ich mach nochmol e Video heit. Guck mol. Do, die Hiener, guck. Brutal, Alter. Denne geht's gut soweit. Wann is dann des? Am 25. do muss ich se widder impfe do. Des heißt, in so 11 Tag oder so, Junge. Do gucke mer dann mol. Guck mol, do sin se, die Hiener. Denne geht's gut soweit. Zum Glück. Oh, wacht, pass uff. Ich geh mol nei. Ich geh mol nei, ich geh mol nei. Oh, wacht. Was geht dann do ab? Wer blätt dann do rum? Do hot doch e Viech rumgeblätt ewe. Ah, do is doch kee Viech, kee Ahnung. Guck mol, do sin se, die Hiener. Bleib do, oh, wacht, pass uff. Un Deer zu. Mol die Deer zumache, oh, wacht, pass uff. Do sin se, guck, do sin die zwee, des is eens im Nescht un do is noch eens. Noch e Grünlegerviech im Nescht. Oh, do is noch schun e Ei do hinne, do. Un do, awwer do gehn se net nei in des Nescht, des nemmen die Seidehiener immer. Fer zum Penne, fer zum Penne immer. Fer zum Penne. Do gehn die Seidehiener immer nei do. Fer zum Penne. Jo, awwer des, oh, pass uff, do hän se noch ihr Pellets. Die hab ich grad uffgefüllt do, die Pellets do. Widder, so wie immer. Pass uff. Oh, de Louis, guck mol. Dreht er ab, de Louis. Do is noch des annere Grünlegerviech do grad beim Louis. Wo is de Louis? Guck. Louis! Guck, ob er kummt. Weil de Louis, der is brutal, de Louis. Ah, ich wart mol noch, bis die zwee ihr Ei gelecht hän, die zwee. Un do hol ich mol die Eier, weil do is schun eens. Guck mol, do is noch des annere Viech, des annere Grünlegerviech. Un, awwer soweit geht's denne gut. Do kummt's, guck. Kumm nei. Hopp, komm. Guck mol, wie's guckt. Brutal. Ich mein, des hot awwer schun sei Ei gelecht, des hot schun sei Ei gelecht. Des Viech, des hot schun sei Ei gelecht, glaab ich, weil do is schun e grienes im Nescht, so grienes Ei. Un des annere Viech, des lecht jetzt grad sei Ei. Un Seidehuhn, guck. Un do kummt's ab hie. Un de Louis, guck, do is de Louis. Un denne geht's gut soweit, do hinne. Guck mol, do hinne, do liegt noch e Ei. Ich weiß net, ob mer's seh kann, do hinne im Nescht. Do liegt noch e Ei. Guck mol, do kummt noch eens vun denne braune Viecher nei. Kumm nei. Vun denne do, guck. Die hab ich mer jo noch geholt. Die lechen ach jetzt immer so e Ei. Immer so jeden Tag hab ich ach immer so zwee braune Eier dabei, so große. Des is vun denne do, des sin jo ganz normale, die ganz normale Legehiener do. Do hab ich mer jo noch zwee geholt. Einfach, dass ich e bissel mehr Eier hab. Noch e paar mehr Eier. Awwer ich hab mer nur zwee geholt vun denne, weil eigentlich wollt ich se net. Eigentlich wollt ich mer kenni hole, awwer do hab ich gedenkt, hopp, zwee kann ich mer mol hole. Un do is noch do Viech, guck. Eens vun denne zwee braune do, guck. Un frisst grad do die Pellets, guck. Brutal. Denne geht's gut soweit, de Hiener. Die Woch hab ich wieder ausgemischt und hab wieder so frisches Heu nei gemacht und alles, guck, und ach, in die Neschter nei. So, und alles do, guck. Komm her. Alter, was is dann? Alter, das Viech dreht übelst ab. Und do is noch das. Und so billig. Oh, Jesus. Alter, der is platt runter, das Vieh. Das hat grad sei Ei gelegt, das hat anscheinend grad sei Ei gelegt. Das platt rum, wer weiß wie. Und der Louis. Pass uff. Ach, so weit. Ach, wo muss das jetzt sei? So weit geht's denne gut, die Hiener. Yes, nein. Oh, jetzt kommt's rausgepresst. Guck. Do hat sei Ei gelegt. Das kann ich mol prüfe, pass uff. Ah ja, guck do. Weil das annere. Wo muss das jetzt sei? Das annere Viech, das annere Grünlegerviech, das hat nämlich ach schon sei Ei gelegt. Und das annere hat grad sei Ei gelegt. Also das Viech, wo grad rausgange is, das Viech. Also das Viech, wo grad beim Louis is. Das Viech. Weil die kann ich ach gut unterscheide, die zwee. Weil das hat bissel dunklere Feddere. Das Viech do, wo grad sei Ei gelegt hat. Jetzt kommt das annere Viech noch raus. Das Viech, wo grad sei Ei gelegt hat, das hat nämlich dunklere Feddere wie das Viech. Do hinne, wie das annere Viech. Und do is noch das annere braune Huhn, guck. Das frisst doch grad, do kahlt's grad. Guck. Das kahlt grad bissel und, ah, so weit geht's denne gut do, do hinne. Wann is denn das am, oh, do, die Charlie. Wie? Charlie, jo. Komm. Pass uff, und so weit geht's denne gut do hinne. So weit. Jo, was is? Guck mol, do sin se all. Do sin se all. Do sin se all. Oh, Jesus, ne. Do sin se all. Ah ja, und die annere zwee. Das Sundheimer und, wart mol, wo is denn das jetzt? Ich muss grad prüfe. Wart mol, wo is denn? Wart mol. Do, das Viech, das kleine Viech, wo grad beim Tristan is. Das, wo grad beim Tristan is, wo do grad is. Das is jo die Speedy. Und weil der Speedy Junior, also dem annere Viech hab ich, also dem junge Sundheimer, dem junge Zwergsundheimer, hab ich jo en Ring agezoge, en Ring. Und das, wo grad beim Seidehuhn is, das is die Speedy Junior do. Die Speedy Junior. Und die hat jetzt ach agefange mit Eierleche do. Das heißt, die lecht ach immer Eier. Und das annere Viech, das Seidehuhn, das junge Seidehuhn, das hat ach agefange jetzt. Das heißt, die zwee, also das junge Seidehuhn und die Speedy Junior, keine Ahnung, wo die grad rumharzt, do hinne. Do hinne die mit dem Ring, oh, das is das junge Sundheimer. Und die zwee, also das junge Sundheimer und das junge Seidehuhn do, wo grad do is. Do, das junge Seidehuhn, das annere Viech. Die zwee, die hän jetzt ach agefange mit Eierleche. Und brutal, do hämmer immer so, also alle zwee Tag hämmer immer so zwee kleine Eier immer noch dabei. Zwee Zwergeier. Und ich glaub, das is von denne zwee. Do von denne zwee und. Von denne zwee und, jo. Wie gesagt, die annere Viecher do, die zwee braune do, das do und das annere do, die lechen ach so Rieseeier. So, wart mol, gucke, ob do eens grad do is. Oder, wart mol, das annere Vieh, das hat grad gelecht. Do sin jetzt zwee grüne Eier drin, ach, vom annere Grünlegerviech. Das sin zwee grüne Eier, guck, das kann ma jetzt net sehe, wege dem Licht. Do kummt's immer so weiß riwwer, weescht, was ich mään, weil wege dem Licht. Ich kann mol eens raushole. Do siehscht's. Ah, das is noch warm, das hat's grad gelecht. Guck do, das, wenn ma genau hieguckt, das kummt jetzt, im Video kummt's jetzt weiß riwwer halt. Wege dem Licht halt. Awwer wenn ma genau lunzt, gut, es kummt jetzt so vor wie weiße Eier. Ich kann's mol mit rausnemme. Die zwee. Wart mol. Und das eene is noch warm. Kann's mol mit rausnemme. Do siehscht's jetzt aa do. Guck, das so grün halt, die zwee Grünleger do. Von de zwee Grünleger do. Do von denne zwee do. Von denne zwee. Von denne zwee. Jetzt sieht ma's ach gscheit do. Do, guck do, das so grie. Das so grie und das annere. Die zwee, guck, do siehscht's, die zwee, das sin so griene Eier. Guck, jetzt sieht ma's ach, dass so grie is, weil im Licht kummen die immer so weiß riwwer im Video, wege dem Licht sehn die immer weiß aus, awwer wenn ma aus dem Licht rausgeht, do, un se net direkt ins Licht hebt, dann sieht ma's ach. Guck do. Die zwee griene Eier do, guck. Gut, des eene, des is net ganz grie. Des is noch eher so bissel weiß, weil des annere Huhn hat ach grad erscht agefange, glaab ich, mit Eierleche. Awwer do bei dem Viech, do sieht ma's do, dass es e grienes Ei is. Bei dem noch net so, awwer des sieht ma ach bissel. Awwer ich denk, des kummt noch, dass ma's noch besser erkenne kann, weil des annere Viech, des eene Huhn, des hat ach erscht agefange. Also des, wo bissel heller is do, des Viech, guck. Des Viech do, des hat ach erscht agefange jetzt mit Eierleche do. Do genauso wie des annere Blumehuhn. Wo is dann des jetzt? Grad des annere Blumehuhn. Kee Ahnung, wo des rumharzt. Ich weiß net, wo des grad is. Is des grad, wart mol, ich glaab, des is nei gange grad. Ah ja, do is es do. Do kummt's raus. Guck, Obacht, pass uff. Weil die zwee. Hopp, geh. Weil do, des Blumehuhn do, weil des hat ach so vor em Monat erscht agefange mit Eierleche, weil des jo noch bissel jinger is. Un awwer die weiße Duppe, do sieht ma jetzt, kummen jetzt ach mehr durch. Sieht ma jetzt ach, dass es e Blumehuhn is, weil's noch bissel jinger is. Un des Viech do, des, wo grad beim Louis is, des hat ach erscht agefange, vor so em Monat, weil des noch e bissel jinger is anscheinend. Un deswege, also des Ei, wo bei dem do, des Ei, des is vun dem Huhn. Un s annere Ei, wo bissel heller is, des, wo jetzt rechts is, wo noch eher bissel so weiß is, des is zwar ach grie, awwer uff'm Video kummt's jetzt so weiß riwwer. Des is noch net, vun de Farb her is es noch net so brutal. Des is vun dem Viech, vun dem annere do, weil des hat ach erscht agefange mit Eierleche, so vor 3 Woche. Weescht, was ich meen? Also ich denk, des braucht noch bissel bei dem eene Blumehuhn, nee, bei dem eene Grünleger do, dass es, weescht, dass ma's ach gscheit erkenne kann, weil des eene Ei noch eher so bissel weiß is. Awwer wenn ma genau hieguckt, uff'm Video kummt's jetzt weiß riwwer, awwer des is kee Weiß. Weescht, was ich meen? Also ich denk, des, wart mol. Also ich denk, des is, ich les mol widder nei. Also ich denk, weescht, was ich meen? Des braucht noch bissel, bis ma's ach bei dem eene Ei gscheit erkenne kann, weescht, weil des annere erscht agefange hat. Weescht, do is es noch net so grie wie beim annere, weescht, was ich meen? Also ich kann's, also ich weeß es jo. Awwer uff'm Video kummt's halt eher weiß riwwer, weescht? Awwer jo. Awwer wie gesaat, awwer des is awwer e Ei vun denne zwee do, die zwee Eier do. Vun denne zwee Grünleger do. Guck mol, do, des is de Louis, guck. Do, guck. Ach, denne geht's gut zum Glück. Un des eene Blumehuhn, des hat jo Schnuppe gehabt. War bissel verkällt. Des war jo bissel erkällt do, des eene Viech. Un do hab ich em do e paar Schüsslersalze do ins Wasser nei gemacht do. Weil's immer rumgenosse hat do, des Viech. Des Viech un do, des Viech, guck. Des Viech, ah, Jesus. Guck, do siehscht jetzt ach, do sin se, do, die Viere. Guck, weil bei dem, do siehscht ach, do, des Braun is ach bei dem schun e bissel mehr, kummt mehr zur Geltung, sag ich mol, un wie bei dem. Un des is, glaab ich, noch e bissel jinger noch. Des lecht ach griene Eier, awwer bei dem is die Farb, also des Grüne vum Ei, is noch net so intensiv, sag ich mol, vun de Farb her, wie bei dem jetzt zum Beispiel. Deswege kummt des Ei uff'm Video eher weiß riwwer, weescht, was ich meen? Awwer ich denk, des kummt noch, so vielleicht in em Monat, denk ich, dass es dann ach kräftiger werd bei dem Viech, gell? Also die Eierfarb, weil des hat erscht agefange. Deswege kummt's uff'm Video eher so weiß riwwer halt, weescht? Awwer jo, awwer Hauptsach, die lechen. Wie gesaat, Sundheimer do, un s Amrock, die lechen noch net. Sundheimer ab un zu mol. Awwer s Amrock lecht jetzt noch net. Wo is dann s Amrock? Wo is dann s Amrock? Ah, do hinne. S Amrock lecht ach mittlerweile noch net, awwer ich denk, des fangt ach bald a. Sundheimer, des lecht jetzt ab un zu ach e Ei, awwer noch net so brutal. Un s Amrock hat bisher ach noch net gelecht des Johr, awwer ich denk, des fangt, denk ich, die fangen dann widder a, die zwee. So vielleicht in em Monat, wenn's widder warm werd, dann gucke mer mol, ne? Awwer soweit geht's denne gut, de Hiener. Hopp, des war's widder, ne? Denne geht's halt gut. Ah, des is noch eens, noch e Ei, guck mol. Oh, jetzt is das, oh, guck mal, da sind noch die Eier. Sind noch zwei Eier. Hä, warum is denn da jetzt halt? Ah, nee, guck mal. Da sieh ich jetzt de Unterschied. Das wollt ich euch noch zeiche. Das wollt ich euch noch zeiche. Und das wollt ich euch noch zeiche. Obacht. Das wollt ich euch noch zeiche. Da guck, oh Jesus. Da guck. Ja, weil ich glaub, das eene Huhn, das wo, das sieh ich jetzt wunderbar. Das sieh ich jetzt wunderbar, weil das eene Huhn, das jüngere Grünlegerviech, wo ich gesagt hab, wo eher noch bissel weiße Eier lecht, wo's noch net so, wo die Farb noch net so arg zur Geltung kummt, sag ich emol. Do siehsch jetzt de Unterschied, weil das lecht immer zwee Eier. Ab und zu lecht es immer zwee Eier. Do siehsch's, guck. Jetzt sieht ma's gut. Hopp, fokussier mol. Jetzt, do siehsch's. Ich nemm mol das Ei, das is vom annere Viech, vom Grünleger do. Do siehscht ach, dass es grün is, guck. Und bei dem, das is zwar ach e grienes, das is zwar ach grie, aber das kummt noch net so zur Geltung wie beim annere, guck. Do siehsch jetzt de Unterschied, guck. Weescht, was ich mein? Aber ich denk, das kummt noch, das kummt noch. Ich denk, so in em Monat, denk ich mol. Und dann werden dem sei Eier, denk, dann, wo's lecht, werden dann ach bissel mehr grün, weil das jetzt eher noch so weiß. Eher noch, also ma sieht, dass es grün is, aber uff Video kummt's net so riwwer. Weil's erscht agefange hot, weescht, was ich mein? Aber ich denk, das kummt noch. Ich denk, in em Monat, dann denk ich, sieht ma's ach gscheit. Do sin noch zwee. Oh, jetzt uffpasse. So, guck. Aber so weit geht's denne gut, de Hiener. Hopp, das war's mit denne, ne? Denne geht's halt gut. Und do am 25. do, oder wie, do muss ich se, do is noch e Ei. Do is noch e Ei, kee Ahnung, von wem das is. Do is noch eens. Ich weiß net, ob das vom, wart emol. Ah, do is noch Seidehuhn im Nescht. Ganz kurz. Ich muss noch kurz was gucke. Do is noch eens, guck. Do is noch eens. Do is noch eens. Oh, Jesus. Do is noch eens, guck. Das is vom, von wem werd denn das sei? Ich weiß net, vom Zwergsundheimer oder wie? Ich weiß es grad net genau, kee Ahnung, oder, ja, das is so, oder vom Orpington, kann sei, dass es vom Orpington is, das Ei. Das weiß ich jetzt net, weil ich hab's jetzt net gesehe, das war schon im Nescht gelege. Und wie gesagt, aber so weit geht's denne gut, ne? Wie gesagt, do siehscht's nochmol. Also wie gesagt, das eene Ei, das Grün vom eene Ei kummt mehr zur Geltung wie bei dem. Das is eher noch so, oh, wart, pass uff. Obwohl, jetzt im Licht siehscht's, im Licht siehscht's. Im Licht. Do siehscht's im Licht. Weil ich das Licht aa hab jetzt grad. Oh, do die Deer is uff. Uffpasse, dass net rausgeht. Und do guck. Aber das kummt eher noch, das is das vom jüngere Blumehuhn. Do sieht ma ach schon bissel, das Grüne kummt jetzt ach mehr, langsam mehr zur Geltung, ach. Aber das is eher noch wie noch weiß, weescht, was ich mein? Weil's erscht agefange hot. Und im Gegensatz zu dem, zum bissel ältere Blumehuhn, Grünleger mein ich, do kummt das Grüne, kummt, do is das Grüne schon mehr worre. Guck, do siehscht's do, weescht, was ich mein? Und das annere is eher noch weiß. Das, guck, das is, sieht ma zwar ach, wenn ma genau hieguckt, aber das is noch net so intensiv, das Grün, weescht, was ich mein? Weil das annere erscht agefange hot. Aber ich denk, das kummt dann ach vielleicht in em Monat dann, dass ma's unnerscheide kann, dass se gleich aussehn. Ah, hopp, so weit geht's denne gut, ne? Hopp, das war's mol wieder. Das war's mol wieder. Hän die noch Futter do? Noch Pellets do? Die, ah jo. Hopp, das war's mol wieder, ne? Allez. Denne geht's halt gut, ne? Hopp. Allez, servus.